Сетинни идэхая, жакускай лохтохторгар этараха бахнай рынок аратыланар. Бүгүнгү күнгө улустар эт продукциятын киллери тураллар рынокка бетинен качылды онна сыгына кайдагай. Туяра Семенова репортага. Бағаны ұрынығар әтатығы тақсын ініне лабораторияға анал кетен көрігіні бәрібергені ағар. Бәтеренердер ұлықтоқ әт қачыстылады үшігейін спортты үрдігін білетен тоғылулар. Үксін бейі методтар бұд экспресс методтар, түркен хаустың бүрттәлдер, деда минут үрбетчі, отутчы мүйді барыр. Ол кенеттен әт үшігін болмағана атығы тағар бұд. Джон үксін ұлықтоқтар әттерінің хатылдыр. Вера Керемясова тымныны тымны дебеке эти тахаржа атылыр. Кени мяхан аластын түрттяк болан үксін бир дойдулақтар туттар бұд әттерінен әргенер. Көңет таратылы тұра бұд білген білге. Ол ең пака чапчыке сибехе әткерлана хэмбехен алақ болар. Сақа кейде сәтінегі күңі әдін қағанар. Бағаны ұрынығар бар әт 31 ғаны келі, 17-11 ғаны бейбіт ұлықтақ қағайстылар бұд тұттараллар. Ұлықтақ орын таратылар әттеретінлары ұлары әйдемін. Билини кемне бейбит коргор мостак сүйөбүт, сыпсай селяк сылгыбыт минигес этин сатан атылыгары эмне сатыяк кынады. Туяра Семенова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеде, Жукускай.